Halo bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabat-sahabatku semua bersama kami Cakwan Gunawan. Harapan saya semoga dulur-dulurku semua diberi kesehatan ya, diberi kelancaran dalam melaksanakan aktivitas kerjanya. Kegiatan saya sekarang lagi nyari cacing ya, lagi nyari cacing untuk besok pas hari libur kita mancing dulu bolo. Oke bolo, selamat menyaksikan bolo. Semoga video ini bisa menghibur sahabat-sahabat semuanya. Oh jangan lupa subscribe-nya ya bolo, like, komen, dan subscribe-nya. Bila perlu tombol loncengnya dipencet juga bolo. Oke, selamat menyaksikan, semoga terhibur.